si no sostenemos nuestra práctica por un motivo, es muy fácil que nos dé igual hacerlo o no hacerlo. Por eso digo, ¿por qué me encantó esto a El mí? motivo principal de todo es estar bien. Para algunas personas sí. Mm. Suponemos que para todos también, no lo sabemos. Los motivos son muy singulares. Eh, Creo que todos y todas las personas nos encontramos intentando estar mejor y a partir de ahí aparece esta curiosidad, que para mí es fabuloso. No sé si es un motivo, pero si ya hay una curiosidad, nos permite pensar que las personas estamos buscando otras cosas. Ya no solamente nos quedamos con ir al médico o ir a odontólogo o ir a psicólogo solamente cuando las cosas están mal. Ujú. Che, me quiero hacer un chequeo. Che, quiero saber por qué me pasa esto. No es nada grave, pero siento esto distinto. Que- Bueno, genial. Las personas se están cuidando aún más. Entonces está bueno. Eh, la pregunta y el desafío igual de acá en adelante me parece que es un poco eh, cómo acompañar las adolescencias que están llegando y cómo van a ser las nuevas adolescencias de estos niños que son totalmente distintos a mi niñez, a tu niñez y a los Exactamente. cambios están siendo muy rápidos y las prácticas cotidianas están siendo muy rápidas. Los procesos de socialización están cambiando y eso trae también muchos cambios eh, posturales. No es mi caso, digo, de mi Mm. profesión, pero digo, se notan muchos cambios posturales y a partir de ahí se dan otras cosas. Lo mínimo. Sí, por ejemplo, yo aprendí algo nuevo que me lo comentaste el otro día, que era que se conectaba todo. Exactamente, que la parte de los músculos de la cara se conectan con lo que es la columna. Entonces, una mala postura puede ser el origen del bruxismo. Bien, Lordosis, lordosis, con una rectificada, pie plano, ya sabemos que es antecedentes de bruxismo directamente. bien, Entonces tenemos ya el tratamiento, que es la parte de las placas neuromusculares, ¿sí? Y ahí podemos ir hasta lo más complejo, que es los trastornos temporomandibulares, que también ya estamos en condiciones de resolver, y ahora se unió toda la parte de niños, que antes no lo teníamos. Ahora ya están los aparatos para bruxismo en niños a partir de 5 años, y tenemos también kinesiología, que ya está trabajando con niños, meditación también, ustedes ya van a estar trabajando también con niños, así que cada vez se va ampliando más, y hay que cuidar más, obviamente. sí, digamos, algo que me estaba pensando que escuchaba, y vuelvo a esto de que los espacios de socialización han cambiado. Los niños ya no salen a correr, a jugar, a saltar como lo hacían antes. No es dato menor, digamos. O lo Eh, buscan por internet directamente. A ver, ¿quieren saber algo? no, pero digo, o sea, algo tan simple como esto de estar moviéndose y ya no que es. Porque a ver, yo sí, soy un psicólogo que trabaja en el área del deporte. En realidad también en el área de actividad física, pero eh, hoy los clubes deportivos tienen un límite. Digamos, abarcan cierta cantidad de personas y de gente. Y también siempre están, de alguna forma, brindando actividad física, no solo competencia. Y eso creo que es interesante para pensar, eh, para de alguna forma empezar a acercarnos a algún espacio deportivo o a algún gimnasio o algún lugar cercano a la casa, cercano al barrio, aunque sea consultar. Digo, ya sea un adulto que estoy viendo el video y estoy teniendo a algún niño, alguna niña a cargo, la importancia de esos espacios. Una para moverse, otra para conocer otras personas, para salir de la casa, para salir de la tecnología, para salir de la pantalla. Lo importante que es reírse cara a cara con un chiste, lo importante que es... Nutrirse de todo el resto, ¿no? De estar en grupo ¿eh? también. Por eso, Nutrirse digo, de estaba cada uno de los pensando, delitos. además lo importante es sentirse avergonzado, digo, ser humano. O sea, si no es en un grupo sano, cuidado, donde nos podemos caer, donde nos podemos resbalar con agua y mi compañero se ríe y yo me río y aprendo que no pasa nada, digamos, si no es ahí, ¿cuándo va a ser? Digamos, hay un proceso humano que, por eso digo, está mutando, es distinto. Hoy los crecimientos son distintos, o sea, pero bueno, vuelvo a decir, hábitos saludables, hacer actividad física, descansar bien, preocuparse ante cualquier dificultad, pero no dificultades graves, digamos, o sea,
Y empezar chequeos en el ciclo del constantes. sueño. Ujú. Aunque sea, no normalizar que me acuesto 5 horas, no normalizar que estoy un montón de horas frente a la pantalla, eh, no normalizar que un enojo eh, sin saberlo cómo gestionar es sano, porque ese enojo sin gestionar bien puede atraer esto. Yo no hablo, digo, experiencia personal, yo cuando era chico no hablaba, y esto, que yo llegué a ti por una cuestión de placa de bruxismo, a esta edad me di cuenta. Yo era un chiquito que apretaba los dientes, Y muchas por cosas vergüenza, vienen por desde el vínculo timidez, también. eh, Sí. Y hay unos orígenes que también tienen chicos. Un simple accidente que te caes, un accidente de auto, de moto, un antecedente personal, familiar, ya te produce un estrés que termina en lo nuestro desembocando en lo que es los dientes y el rechinamiento y el dolor, obviamente, ¿no? sí, Pero, pero es interesante esto del proceso emocional, porque yo particularmente cuando era chico hubo un suceso familiar, y el cual era chico no comprendía pero sentía. claro, Entonces no sabía cómo poner en palabras, pero el cuerpo hablaba. Entonces muchas veces los niños, las niñas, por algún lado sacan las cosas. Si no es jugando, yo por suerte hacía deporte y mal o bien creo que algo pude descargar. Pero hay personas que no hacen alguna práctica, que no tienen alguna salida, que no tienen algún espacio de descarga y que hacen con todo eso que les pasa. Y acá es donde entra esto de interesante de poder no ir a terapia con 12 años. No, digo, no estoy diciendo eso, pero sí aunque sea tener la precaución de que los niños y niñas tengan espacios de descarga, ya sean creativos en la parte artística, ya sean físicas en la parte deportiva, actividad física, ya sean de hábitos saludables, porque, no sé, jugando hacemos un chequeo, digo, bueno, hoy nos toca tal cosa, y bueno, vayamos anotando una vez al mes algún espacio de salud para que se pueda hacer un chequeo. Eh, creo que también es interesante esto, proponer como un juego. Bueno, sí, este mes aprender nos toca tal a cosa, jugar. Sí, aprender sí, jugando. Eh, exactamente. pero bueno, es un desafío también para este lado, para los adultos. Para los adultos. Entrar en el juego. Y a veces estamos Sí. cansados, a veces nosotros también tenemos estrés, estamos agotados, pero bueno, no hay que perder el juego. Cualquier No. edad que tengamos, no hay que perder el juego. Pero el juego, ni las ganas, ni saber que todo se puede, que tiene solución, y más cuando empezás a encontrar, como te digo, todas las herramientas que hay, meditación, mindfulness, yoga, pilates, stretching, salir a caminar por lo menos, salir a andar en bici, pero no olvidarse nunca de la parte de elongación, todo eso suma, y por lo menos nos ayuda a ir descargando todo lo que nos hace mal. Sí, por eso digo, o sea, y también hay que descargar lo que nos hace bien. Decimos, tenemos un buen día y capaz que no lo compartimos. Capaz tuvimos un excelente día de laburo y no tenemos a quién contárselo. O lo normalizamos. Y no, hay que decir, tuve un increíble día de laburo. Me pasó tal cosa. O rendí un examen y me fue bien. Capaz que soy la única persona que se felicita. Porque nadie me felicita y eh, agarrás a alguien de confianza y decís, che, no sabes lo que me pasó hoy. Rendí re bien un examen. Claro. Y tenés la confianza, digamos, o sea, simplemente Sí, eso. Y uno lo dice con sonrisa, tal cual. digamos. Y, Si no es y mirar una. esto, noticias también, noticias positivas todos los días, eh, emocionales, físicas, de avance. También Sí, por todo eso eso ayuda. es que hay una línea delgada entre que la gente cree que esto de ser positivo todo el tiempo es entrar en un hipismo obligatorio, de que todo nos da igual y todo es bueno. No, está todo bueno. Hay situaciones que son chotas, hay situaciones que son malas, sí. Hay que aceptarlas, hay que transitarlas y pueden Hay que ocurrir. conocerlas. Reconocerlas sobre todo. Pero después también pasa esto, no sé, llegamos a la casa de nuestra abuela y nuestra abuela nos esperó con una tortilla de papa. Y yo le abrazo y le doy un beso y le digo, qué buena tortilla de papa. Genial. Digo, y el día de Tal mañana cual, yo pero puedo esperar a un amigo, a una amiga. Sí. estuve pensando para poder agasajarte. Exactamente. Lo mismo puedo hacer para una amiga de una amiga. Le digo, che, mirá, ¿qué haces a la tarde? Estoy libre. Bueno,
venir a tal lugar que te estoy esperando para merendar. Digamos, o sea, tener hábitos saludables. No es, che, ¿qué hace? No sé, estoy aburrido, no sé qué. Bueno, proponer, salir, moverse, compartir en espacios que nos generen bienestar. Y a Y ahora veces que está tan lindo simplemente, Neuquén, con esto, paseo de la costanera que está, que tenemos que disfrutar todos los neuquinos, Neuquén, sí, por eso digo, o Cipolletti, sea, Clotilde, salir y todavía que el sol, seguimos de verano y el sol se oscurece tarde, entonces aprovechar y hacer algo, salir, aunque sea un ratito, es importante. Es exactamente. importante encontrar a alguien y nada, digo, o sea, digo nada porque por ahí algunas personas creen que en situaciones difíciles les cuesta encontrar a alguien, pero siempre revisen todas sus agendas, revisen todos sus contactos, manden mensajes. Si una persona, digo, en el peor de los casos, se siente mal y no sabe a quién acudir, revisen todos los contactos para escribirle a alguien a ver si seguramente alguien en la vida va a estar. Exactamente. Eh, Paralelamente a esto, digo, y justamente que va en dirección a esto último que menciono, además de este que es mi perfil personal, ya barra profesional, si uno busca en la biografía, tengo otro perfil que se llama Huellas, Mm, Huellas.deporte integral, que en realidad, más allá de buscar que sea en el ámbito deportivo, que es a donde me dedico, la idea de ese proyecto que se llama Huellas, es brindar una hora gratuita semanal a cualquier persona que sienta que necesite o que nunca fue a un psicólogo y quiere probar, quiere conocer de qué se trata, digamos, tener un espacio, una hora con una persona que es profesional en la psicología, que puede quizá eh, desde escucharlo, contenerlo, a simplemente brindarle información sobre cómo es una sesión, de qué se trata, qué se hace, y quizá el día de mañana pueda acudir a uno, digamos. O sea, hay muchas personas que la están pasando mal y no saben cómo salir, están transitando situaciones difíciles y no tienen herramientas, o simplemente conocen a alguien que está de esa forma y no saben cómo ayudarlo. Después de la pandemia, hubieron ya de 2 años un montón de datos donde los niveles de ansiedad, digamos, los porcentajes de personas que en teoría están siendo avalados por lo que se llama la Organización Mundial de la Salud, la OMS, se está brindando que hay un aumento de personas que están en situaciones de ansiedad, de estrés o lo que se llama burnout, que son el síndrome del quemado, que simplemente ya es patear el tablero y ah, tirar todo por la borda, están aumentando cada vez más, muchos mm, igual. Entonces, hay una pregunta que es, bueno, ¿qué está sucediendo con la psicoterapia? Por lo menos que tiene que ver con mi profesión, y qué está sucediendo con otros espacios de salud. mm. Eh, Como uno puede hacer algo sobre lo que tiene bajo control, a mí se me ocurre ese proyecto. Por eso, bueno, estamos comenzando a compartirlo. Dale, Eh, es importante. buenísimo. Dale, todo suma ese. Bueno, te quiero despedir agradeciendo primero que te hayas unido, sí, que te hayas dado este tiempo, sí, para explicar, y yo después voy a pasar tu dirección para los que quieran hacer el taller de Mindfulness, sí, El te taller va a puedan ser en el contactar. centro de Neuquén. Perdón, va a ser en el centro de Bien, Neuquén. bien, bien, para que te contacten y te pidan lugar para poder hacer, ¿sí? Sí, Y, ahí en el. ¿Cómo es? Bueno, no sé, en el feed, en el muro, como se conoce, está la publicidad, sería la publicación. ¿Dónde está la información esa? En la biografía está el formulario para inscribirse. Uno puede, digamos, ahí bien, ya salvar cualquier duda, preguntar, no hay problema. dale. Bueno, muchísimas Entonces, gracias, bueno, Andrea. al que quiere sumarse, acá estamos, ¿sí? Nos estamos viendo. Gracias, ese. Gracias. Nos vemos. Hasta luego. Bueno, para los próximos vivos de la semana que viene.
vamos a tener otras herramientas más, vamos a seguir dándoles más herramientas para la parte de lo que es bruxismo, tanto de adultos, de niños, adolescentes. Recuerdan que a nivel odontológico, la doctora Narváez Mariela, Centro Médico del Ordi, CEMIC, estamos ahí para ayudarlos. Ya está encargado el test de bruxismo para el que no sabe si tiene o no bruxismo, que lo puede hacer y nos puede consultar, ¿sí? Y los esperamos el próximo viernes para otra sesión más en vivo. Muchísimas gracias. Hasta luego.